Daytoy pagirasinan nga kinunana iti mamadto nga mayanak iti maysa a lalaki nga isu iti mangisalakan iti lubong. Kadigitoy naipadto iti daan at tulag mabasa iti Isaiah City iti 14 nga kinunana. Gapuna ay iti apo betlaeng ikan na kayunto iti maysa pagilasinan adto iti maysa a birhen at stulto ket magaladanto itinagan na nga Emmanuel. So dayta kabsat nga idi pay laeng may padton no kasano iti panakayanak iti mangsalakan kada tayo. Kadigitoy adda kadigiti naimaldit kadigiti sursurat ngayon tayo so kimaten amwen kadigitoy apapadto. Iti mabasa iti Isaiah 9 iti 6. Tabayanak iti maysa nga ubing kada kayo, maysa nga anak a lalaki adayted kada kayo. Ket iti panakaituray na magaladanto iti rabaw na ket itinagan na magaladanto iti nakaskas daaw mamagbaga manakabalin a Diyos agnanayon nga ama prinsipe iti kapya. Igita kapsat ngayon na ibagbaga iti mamadto. Iso kadigitoy adda kadigiti na surat nga mabasa iti lukot iti pagbasahan. Iti mabasa iti Zacarias di 12 iti 10 nga kinunana. Ket may buyat to iti balay ni David ken kadigiti agnaed iti Jerusalem. Iti espiritu iti parabor ken iti kararag ken kumitadan to kanya adinuyok da. Taraytoy bagbaga na iti daan at tulag iti paset na kuyuba nga kinunana nga makitan to adinuyok da. Ket iti nagparang na itakabsat isumit na po nga Jesucristo iti dinuyok da nga nagparang. So kastamot lang ligiti nakailanad kadig sursurat na po nga yuba kina po nga Jesucristo may sada mutlaan iti kay papadan na ngay suda may sada. So di kita ti ina ibagbaga ipalpalawag kadig ito'y asursurat. Ket agdong awdan to agapukin kuana akas iti agdong awdan to agapo iti bugbog to nga anak a lalaki ket addan to kinapait agapukin kuana akas iti addaan iti kinaladingit agapo iti inauna nga anak na. So dayta kabsat pinna ibagbaga kadigitoy. So kadigiti kabsat pag isu iti patsin tayo kadigitoy apadto idi unana nga aldaw. Dahil tinagparang akas pamanagnak iti baro at tulag isumit laeng na po nga Jesucristo nga ibagbagana nga isu iti dinuyok da. Kas mabasa iti Juan 19 iti 34. Lupay kasta may sa kadigid soldado dinuyok na iti bakrang na iti may sa apika ket dagos arimwar iti dara ken danom. Iti kaya nga sa uwan iti dara isu digiti mutlaeng asursura nga intayo soksokimaten ket iti danom nga ibagbagana isu kadigi intay sawsawang agapo iti sao. So di kita kabsat pinna ibang balikas ipalpalawag ditoy asursurat gapo iti na espiritual apalawag. So kadi kita kabsat iti kabuklan pinna ibagbaga kas palangadal tayo kadi iti na espiritual apalawag. Saan nga digiti banbanag laen a makita no digiti banbanag nga saan a makita gapo iti
nagloryaan nagturong iti Dios digitoy akay papanan na. So digitoy kakabsat iti naimal dit kadigitoy nga umiso intayo pilyon ken ornusen iti kay papanan na. Ket agyaman ak digitoy ngayon nakipapaabot kada kayo agan anos tayo tarito iti intayo pakaadalan no kasano iti panagserbi iti Dios digitoy akay papanan na. Ket agyaman ak iti Diyos Ama manakabalin sa and